Hnub no rov qab tsav nyuj sib nraus dua ua si. Hnub no tshaib 31. Cov no tsis tau yog nyuj loj, nyuj me, thab nyuj me xwb. Neeg tuaj sawv pawg lug zaum no thiab. Lam saib na. Khub no lawv yuav nrau twv npias me ntsis no ne, tej tus nrad loj dua seb ib pliag lawv puas pub tso lawm. Ib pliag lawv puas pub tso lawm, tus nrad loj dua lawm. Dawb no mas yog nyuj ya na. Tej tus no mas tsis tshua khov lub pob tw xwb, tus no mas hais txog qhov nrau xwb mas haib kawg. Tseem muaj ib tug tuaj txog pub tod thiab. Yog koj ntshe ua koj ib pliag soo kuv caj dab xwb os yog no na. Mus kev mus kev mus los mus los es zoo nkaus tseem yuav soo luag caj dab. Tus no me dua lawv tsis tso twv npias, yuav tso tus no nrau tus dawb no no. Lawv tseem tham na. Tso ob tug no. Cab los tso pem no. Tso kiag tam sim no ntag. Lam saib cov me nyuam nyuj no nrau tsis muaj nyuj loj lawm, phuam nyuj loj ces muaj muag tas, saib phuam nyuj me no nrau xwb. Ob tug no mas tus twg los xov ceev nyam nkaus lawm. Nrau kiag. Ab lem rau twg. Plaub ces txawm lug txawm lug xwb. Yog. Yog nqes kiag me me ntawd, nqes kiag me me ntawd, tus dawb nrau nqes kiag tus dub me me. Yog, yog. Tus dawb nrau nqes kiag tus dub qaum pob ntseg me na. Yog, raug kiag lawm. Raug ib teg ntawd. Tuaj tom no xwb, tsam pliag no phaj xav, no phaj xav deb. Tuaj sab pem lawm. Yog. Yog, raug kiag teg ntawd lawm. Rov qab raug kiag teg ntxiv lawm, nqes kiag ntawd lawm. Yog. Tus dawb nqes kiag tus dub ntawd na. Siab tsis tawv, siab zoo xwb. Tus dawb dawb no ua tau ntshai li. Plaub mas yaj loj tseev. Ua ntsais li ua ntsais xwb. Li no thiaj li os. Tus no txheem tsis lawm. Tus dub no txheem tsis lawm ib voos tua. Yog nyom kiag lawm. Lub no, lub saib tais lawm no, lub lawm. Cas tsis ua koj lub nyuag nyom koj. Koj tus me nyuam nrad no ha tib neeg. Cia li ci xwb tuaj tom no. Yog. Nrau tsam no tus dub paub ua kub tuaj thiab lawm. Yog, cas koj tsis ua ntsais kub ne? Ob tug no ces xu xi kiag ntawd. Tus dub no thaum laub los mus nyob tes chwv chwv av lawm. Nyuj xyaum ces nrau raug no yeej raug ntag. Qhov tsis tshua qw no ces npaj tos saib zoo cas xwb, tsam mas phaj xab xwb. Ob tug no lawv tias nyob saum tshav, nyuj ciaj caub no nrau saum tshav no lawm. Cov me nyuam nyuj no xwb los yeej nrau zoo saib tas zog na, xa nws av ncho pog pem lug ho nrau nqe tej teg tawv tu pes nrho xwb thiab na. Mus nyob ze mas. Ua cas av ces ncho paj lug xwb. Txav sab pem nej ko lawm. Tuaj sab nram no. Ib leeg mas tej. Koj ua kuv tej ncho paj lug, kuv ua tej koj ncho paj lug ntag. Nws tso tsis muaj zog, duav tsis muaj zog. Nrau ntev tsawv no, xya yim nas this no kiag ntag. Tus dub me no nrau nyob tsis tau ib voos tua. Txhob tes thiab. Cas koj tsis, nim nyuj xwb tsis tau paub kwv. Txhob kiag tab sis tsis paub kwv xwb ntuj. Ntshav liab pes vog xwb thiab, tab sis peb